Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha, moi aji etu main tu etu ki ase koise koile tu, gari khan tu bishi bhar tu, bishi gari nohoi, ekta duita bachi kena ase, pura gari bahar jai kena ase. Rental, apuni khan moi ke hoda hudi thake na, second hand, mane Dimapur te rent pa laga gari aro bike laga video banai dibi koi kena na. To aji finally paise. To bike khan bi ase, scooty khan bi ase, hoile bi etu khan to iman stock te nai, hoile bi gari to bishi ase. Aro location to moi apuni khan ke koi dibo ki etu airport na, etu airport ja la rasta ase de, 3 Mile te. To olop etu main gate para ahi kena orange building enika dangor pabo de. To etu Kibix likhi kena thakibo, KABIXI na, Kibix na, Kibsi na, Kibsi, Kibsi. To main tu enika ase, etia tu pura detail koi dile tu bitor te jai kena ki dekha pabo apuni khan ke na. Etu karne gari tu Alto para loi kena Bolero pura pai jabo gari tu. Aro ekdum reasonable price ase de. Etu karne first apuni khan ke location dia ase aro apuni khan ke kobole thaka tu contact number, tai khan laga contact number tu moi description te di kena rakhi kena ase. Apuni khan jai kena direct contact kuri lobi. Aro ekdum apuni khan piche te explain kuribo, sai thakibi. Acha, to bitor te gusi jaise etia, apuni khan ke location bhal para di dise, aro plus contact number bi description te di kena ase, apuni khan jai kena contact kuribo koi kena bi, etu bi janai di ase. Aro sister, main tu tai yate osor te thake na, counter te thake, etu karne tai ke olop mane gari tu ki hisab para rent de, nohole bi ghanta hisab para de na, din hisab para de na, etu khan olop apuni viewers khan ke olop explain kuri dibi. So hello everyone, moi la naam tu Sarah ase and I'm yate moi as a receptionist bohi ase. So moi la service tu it's a sales driven service. So ami khan, moi la gari tu sales driven karne lobo pare. Also it's for 24 hours. Ami khan 3-4 days karne lobo koile bi paribo, weekly basis te lobo koile bi paribo. So hoile bi main tu moi khan 24 hours basis te he deal kore. So gari khan tu sob pai jai apni khan na. Starting prices tu 1800 para ase, etu tu Alto 800 la para. One day, 24 hours karne? Oh, 24 hours karne. Exactly time apni khan ini aji 9 te loise koile kali 9 tak. Ini na. So etu ase, gari khan tu sob pai jai. Acha. Acha, moi bi tai khan laga etu ki koi? Chart na? Chart. Etu sai kena ase price la list tu. To gari tu bishi tu bahar te jai kena ase. To etia tu apuni khan gari laga stock tu na dikhai dibo. Hoile bi sai kena bi ki kam na? Main tu apuni khan la kam hoi jale hoise, apuni khan hoda hudi thake, "Brother, please rent, etu gari Dimapur te rent pa laga cheap, mane sosta dam laga dikhai dibi, dikhai dibi," koi kena bisar kena last te finally paise. Aro moi bi etu apuni khan laga video, etu moi la video apuni khan la osor te anibole bishi khushi pai kena video bana ase. To gari tu Alto para loi kena Bolero na, Espresso, ki ki Creta, Brezza, ki ki sob ase. Aro price tu ekta ekta para koi thakile tu nohobo. Etu karne moi screen te side te price list tu apuni khan ke dikhai dibo. Aro koa nishina 24 hours plus apuni khan etu 24 hours nohoi kena extra din lagile bi 1 week na? Yes. 1 week tak pabo koi ase. To etu bishi bhal nohoi. Nijor laga gari nishina, enika free para apuni khan duty bhal para kuribo para laga enika, Dimapur te bi enika service ahi ja tu nai, dusra dukan bi ase de, to tai khan laga tu biya tu koa nai, hoile bi kunba tu second hand para hi kuri thake aro price olop bishi ase enika moi ke bi koi na. Tai khan tu direct showroom laga gari khan hi ase, second hand use nakore na. Apuni khan journey ja time te rasta te biya hoise, ki ki hoise, tai khan la bi problem, apuni khan la bi problem. Etu karne best service de tai khan na. Aro gari laga condition tu etu tu moi poila bi sai kena ase, moi bi ek bar na dui bar tu tai khan la gari bi cholai kena ase. 1 day, 2 day enika cholai kena ase moi bi. To moi nijor experience kuri kena satisfy hoa karne moi bi enika ekdum mon para apuni khan ke enika rent lobo paribo koi kena enika video banai di ase. To koa nishina apuni khan judi enika gari aro scooty, bike khan bi ase, hoile bi etia to eman bishi stock te available nai. To piche te bishi stock ahi jaile to itu bi apni khan ke update dibole try koribo. To bi bishi to nai hole bi ase, itu khan bi ase. To contact number jodi apni khan lagise koile to contact number bi moi di kena ase, contact koribi. Aro lastly, pick and drop, jodi apni ghor te ase, to apni ahi kena gari pick kuribo napare, tai khan ke phone kuri dibi, itu bi tai khan gari loi kena apni laga doorstep te deliver kuri dibo. Ena hoina apni kot jabole ase, jai kena ahibi, tai khan ke phone kuri dibi, aro tai khan ahi kena receive kuri lobo na. Hoi. To iman tak service di ase apni khan ke. Etu karne moi khan enika, apni khan moi ke support kura nisina, etu tai khan ke bi support kuri dibi koi kena request kuri ase. Aro etu tu pakka apni khan tu ene bi khushi pabole ase, enika service bhal pra, etu bi ekdam reasonable price pra pa tu na. Etu karne moi khan enika support kurina jabo. Aro bishi kotha koi ase hoile bi, apni khan ketia ketia hoile bi dukan te aha time te, showroom te aha time te tu buni thakibo. Etu karne apni khan tai logote bhal pra kotha kuri lobi, aro contact number bi ase, to direct phone kuri lobi. Aro moi ke, "Amu, etu price kiman ase, etu price kiman ase?" comments te bishi nahudibi de, tai khan ke direct phone kuri lobi. To next update te aro jodi tai khan dusra bike khan nohole bi aro dusra notun gari khan anile bi update dibole try kuribo. Etu karne aji moi la video tu eti para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi aro moi laga next video te log kuribo de. Bye bye.